hadiah terakhir kito, masih ado duo hadiah yang dirahasiakan samo tuan rumah. Oke? Untuak dunsanak, ampek baris, kito mulai dari kini, bebas aturan. Ah, special request untuk Babang Oji yo, Juragan Empang. Hidupku lagi ketiban bintang, gemerlap cahaya sinarnya terang. Dasar nasib lagi kebenaran, didemeni Juragan Empang. Basiua kini puyuah di hutan, ondeh manyauik gagak di rimbo. 38, 38, di sinan angko dunsanak jago. Nan angko sial cilako Cino, tapi di denai biaso sajo. 13 angko tasuo, 13 diagiah tando. Ini katupek gulai paku, lamak dimakan, yo dikurai taji. Carilah cari si ampek satu, ampek satu, angko dituju. Yo ampek baris kini caronyo, aturan bebas ondeh yo sayang. Nan Halimah kini hatinyo rusuah, dek ulah laki acok salingkuah. Nan saleronyo ondeh kamari namuah, yo 57, 57. Alun nampak dunsanak namuah, digoyang kini kaleng di kayu. Dicampuik pulo batu kini ko, ondeh apo kini di tangan ambo. Ditampi kini bareh ditampi, jikok diindang badadak juo. Ondeh diganti, alah diganti, pacar nan lamo iyo takana juo. Angko 10, tolong dicari, angko 10 kini tajadi. Disambuang pulo dendang kini ko, pasanglah mato danga talingo. Ado parapat iyo Danau Toba, nan Danau Toba tampek wisata. Tampeknyo urang bernostalgia, 42, 42. Sudah ada abang yang punya, silahkan abang. 42-nyo. Ampek baris, ampek baris, angko terakhir parapat Danau Toba. 42-nyo lai, 68, 72. Angko duonyo lai, tampi bareh ditampi 10. Satu baris. Yang kaduo, 26, 33, 48, 55, Mikado Ratu Japang, 80. Oke. Lanjut, yang katigo, ado 13, 23, 57, 63, badan tong bak selan, 89-nyo lai. Dan yang terakhir, yang kaampek, ado 25, 35, 51, 70, Marapi Gunuang Singgalang, 90 yang paling gadang. Ampek baris. Cuma surang, sayang? Ndak ado yo. Oke, abang. Ah, silakan bawa baliang-baliang ni nah. Nah, ko bang. Ha. Selamat, Bang. Oke. Habis, Bang. Berarti ado yang disembunyikan samo tuan rumah, berarti ado bara, Bang? Satu. Satu. Oke.